Assalamualaikum sanak, Aju kini sadang samo Om Rul Pedot. Om Rul Pedot ko adalah senior seniman di Ranah Minang. Banyak karya-karya nan lahir, tapi kini ko lah samo jo naniang sanak, puta-puta, paniang. Dek karano COVID-19. Kecek urang Piaman, Om? Nineteen. Ah, nineteen. Ya, kalau Om Rul ko, pentinnya nan lapeh sanak. Jadi, kini ko kito selaku seniman maupun pemain organ, maupun penyanyi, maupun MC, silakan buek konten kreatif di YouTube. Sabab kato lah, rasaki ko indak bapintu doh. Walaupun dalam kondisi model ko sanak, tatap ado juo urang menghasilkan pitih dari konten-konten kreatif. Jan sampai lo dek gara COVID-19 ko, awak manjadi urang-urang yang kehilangan kreativitas jo inovatif. Ah, tingkekan jiwa kreativitas, ya, tamasuak Om Rul Pedot ko sadang mambuek YouTube. Ya. Ya, Om? Yo. Ah, tolong di-like and share dan di-subscribe sanak. Ah, supayo Om Rul Pedot ko bisa lo dapek penghasilan, jan mintak uwik perainyo taruih sanak. Ah, oh, iya. Jadi dunsanak, samo-samo kito tingkekan jiwa kreatif, jiwa inovatif, selaku seniman Ranah Minang, teruslah berkarya, teruslah berjaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.